Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, sanak. Tolong tanyo ka masiang-masiang pangulu, datuak, pandito, malin, monti, dubalang nan sanak kenal. Tanyo ka inyo, apo nan dipakai bahaso zaman-zaman Katumanggungan atau Sultan Paduko, maupun di zaman Datuak Parpatiah Nan Sabatang alias Jatang Sutan Balun. Nah, jan lupo sanak, bahaso Arab gundul tu baru ka diubah ka bahaso Malayu oleh almarhum Dang Tuanku Imam Bonjol, baru abad tahun 1800 tu. Ha, kalau ndak salah, baliau wafat tahun 1883 Masehi. 1883 Masehi. Samantaro Katumanggungan jo Parpatiah tu maningganyo di bawah tahun 1300 Masehi. Apolah ado istilah datuak wakatu itu, Katumanggungan. Ha, cek. Nan kaduo, tanyo ka mereka-mereka tu, apo namo suku amaknyo dari Katumanggungan. Amaknyo kan samo jo Parpatiah Nan Sabatang. Yo kan? Ah, tu baa kok balain-lain namo suku yo. Ah, Parpatiah ko nyo punyo lo adiak baduo padusi, punyo kakak, adiak lo duo-duo laki-laki. Amaknyo samo. Baa kok masiang-masiang anak tu namo sukunyo balain? Ah, maaf sanak, ambo kalau tangguang-tangguang karuah, ambo pakaruah bana, tangguang-tangguang kusuik, ambo pakusuik bana kan. Cuman ambo tahu caro mangkusuik, caro manjaniah, caro mangaruahan, karano ambo tahu lo caro manjaniahan jo maluruihan. Lah, itu aja dulu sanak. Hubungi 082179045777. Dan silahkan pelajari materi bahasan di channel YouTube Andi Khalifah ABSSPK dan channel YouTube Andi Khalifah Minangonesiawi. Lah, itulah dulu. Sekali lagi, 082179045777.